Kas poleks tore, kui sisse kukuks kõik visked? Viiendal veerandajal tabab märki iga öeldud sõna. Coolbet, aus ja eestimaine. Tere kolmapäeva õhtule korvpalli saade. Viies veerandajag on enda uue osaga eetrisse jõudnud ja täna meil väga eriline külaline, Henri Trell. Tere! Tere! Aitäh kutsumast! Ja õhtule poolt on stuudios Aits Kulkep ja Jarmo Jagamägi, et läheme kohe siis asja juurde. Üks õhtus oli vist esmaspäeval tuli uudis, et Trell on siis oma nime NBA drafti nimekirjast maha võtnud. Kuidas ja miks otsus sündis? Noh, ma ei tea, eks see oli pikk arutelu agentide ja tiimide, kus sündis, aga nad lõpuks sündis ja siin ma olen. Et rääkisime paljude tiimidega läbi ja ei saanud seda, mida lootsime. Kui raske südamega see otsus lõpuks tuli? No ikka raskelt. Ikka oli raske südamega. Et me saime sellest esmaspäeval teada, millal sa ise otsus ära tegite või tegite? Pühapäeva õhtul tuli viimane tagasi ja siis saime teada. Ja lootus oli siis saada lubadus esimese ringi valikuks? Esimese ringi lõppu või teise ringi algusesse. Ja selle põhimõtteliselt ma ka sain, aga seal detailid ei ühtinud meie minu ja agendi soovidega, nii et proovime järgmine aasta uuesti. Kas mingit osa neist detailidest saad avada ka? Noh, väga otseselt ei saa, aga üks tiim küll tahtis väga mind, aga nendel oli see, et siis ma ei oleks saanud, noh, nad oleks tahtunud mind saata tütar liigasse. Ja kõikide agendiga läbi rääkides, siis agent ütles, et mõistlikum oleks jääda praegu Euroopasse mängida, siis Euroopa kõige kõrgemat aset. Kas tütarliiga hirmutab? Ei, tütarliiga hirmutab absoluutselt, aga lihtsalt jutude järgi oli Euroopa oleks parem arengu plaan praegu. Kui suur see huviliste ring üle üldse oli, et ütlesid, et üks tiim oli väga huvitatud, et palju neid üldse nii-öelda küsijaid oli? No ma rääkisin 15 tiimiga lõpuks, aga nagu, noh, eks mulle agent täpselt mulle ka ei öelda, muidu mulle läks pea sessi, ma arvan, selle pealt, aga noh, need huvitajad, ma ei tea, palju huvitajad otseselt oli, aga kõik küsivad üle selles suhtes, nii et nagu otsesed huvitajad ma ei tea nii palju kui oli. Kas sa seda ei karda, et nii, kui sa iga aastaga saad natuke vanemaks, et kui sa nüüd oleks mingisuguse tiimi juurde ära läinud, oleks sul võibolla tulevikus lihtsam olnud, et praegu sa ikkagi pead Euroopas nüüd kõvasti tegema hakkama, et järgmine aasta olla seal tegijate hulgas? Ei, tead, ma ei usu, ma arvan, see on vastupidi just. Et seal on see, et kui praegu näiteks üks tiim võtaks ära su ja järgmine aasta taaks teine tiim siin topises hullemini, siis sa ei saaks minna sellepärast, et see tiim ei saaks sind anda teisele tiimile. Ja ma arvan, et selleks nagu parem viis praegu jääda Euroopasse, sellepärast ma ei saanud otsest sellest lubadust. Ja nagu Draft Expressi see Twitteri postitus ütles, siis on, kui areng jätkub, siis on hea võimalus, et järgmise aastal esimes ringis ära valitakse, et jahid seda. Ma lähen jahtima seda. Nüüd tavaringis ära valitakse, saad kohe päris korraliku lepingu ka automaatselt. Kops hakka kohe, jah. Aga selleks, et see huvi vähemalt samasuguseks jääks või loodetavasti tõuseks, on ilmselt vaja teha korralik klubioaeg nüüd Euroopas, et mida... Et kindlasti selle drafti protsessi juurde tuleme natuke tagasi USA-s käigi juurde, aga esialgu, mida sul uuest ohest teada on? Põhimõtteliselt mitte midagi praegu selles suhtes, et mul otsustamis koht Bambergiga. Ja jah, praegu on läbirääkimised ka mõndade teiste klubidega. Nimesi ma ei saa nimetada kahjuks teile.
aga jah, nii et protsess käib, nii et eks siin varsti saab teada, mis saama hakkab. Aga äkki mingid riikide suhtes vihjeid anda natuke? Ma ei anna praegu selles suhtes, praegu ma hakkan anna teile. Oli vist 2016 või oli 15, millal tegid pika lepingu Bambergiga? 16. Vaat, et põhimõtteliselt on siis võimalus sellest lepingust nagu nüüd lahti saada või ära öelda? Põhimõtteliselt küll, vabaneda. Nagu põhimõtteliselt, et kui, jah, põhimõtteliselt küll. Et nemad saavad kustutada selle minuga ja kui ma leian uue kosilase endale, siis ma saan nendega kustutada selle. Samas sinus saaks nüüd siis nii-öelda Saksamaa kohalik mäng, et see avaks just kui uksi Saksamaal ka sinu jaoks rohkem äkki? Ma arvan avaneks, aga jah, eks näis, ma ei tõsiselt mõeska öelda sulle seda. Olgu, aga lähme drafti juttu juurde tagasi, et kui see otsus nüüd nimi maha võtta tuli raske südamega, siis kuidas see nime kirja panemine, et mis selle taga oli? Et miks me nime kirja panime? No kuna meil oli agendiga, noh, selles suhtes ma tegin siukse normaalse hooaja ja siis noh, algus oli rohkem, ütleme nii, et algus isegi võis olla rohkem lubadusi kui lõpuks. Sellepärast, et ma panin ennem kirja, kui need usavenad lõpetasid hooaega, nii et sealt paljud tõusid pärast seda, kui nad hooaja lõpetasid. Ja noh, siis ma käisin usas ja eks siis ma nägin ära, mis toimus seal. Mis seal usas nüüd toimus? Räägi natuke sellest, kaua seal olid ja kus kaudu sinna käid? Said, mis sa tegid seal? Ma olin 2,5 nädalat usas. Ja tegin, noh, tegin niisama trenni alguses, ootsin seda nii-öelda proopäeva, kus siis kõik selle agentuuri mehed tulevad kokku ja näitavad endale, näitavad ennast scoutidele ja spordidirektoritele, et seal oli, saal oli täis spordidirektoreid ja scoute ja igasugused, noh, ma ei tea, kas seal veel on. Ja siis põhimõtteliselt selleks treenisin 2 nädalat ja siis viimane päev tegime seda proopäeva. Ja see oli siis New Yorkis? See oli New Yorkis. Kuidas see päev välja nägi? See on niimoodi, et tehakse 4 gruppi. Meil oli 14 meest, sellest tehti 3 gruppi vandust. Ja siis esimene grupp, ma olin esimes gruppis õnneks, sain kohe peale. Tegime sooja ära ja siis hakkasime niisugused individuaalsed asja tegema. Näitate, kuidas me jookseme, kuidas me oskame pealt panna, kuidas me oskame visata. Ja kolmandal grupil, kolmas grupp mängis ka 3-3, aga mina seal ei olnud. Siin siis ei lastud mängima või ei tahtnud või? Ei, see on seal agentuuri sees kokku lepitud, kes mängivad, kes ei mängi. Ma mäletan, kui Kristaps Porzingis ennast omal ajal draftil näitas, siis ta rääkis, et temal need mai ja juuni kui algused päevad olid väga pikad ja mõned sellised trellid võtsid ikka täiesti hullusti läbi, et kuidas sul? Ikka seal need trillid on ikka teissugused. Kiirused on palju kiiremad seal ja kehad on palju suuremad seal, nii et selles suhtes seal ka vahepeal pidi põlved üle panema enda käed. Maha ei varisenud? Ei, ei varisenud. Seal vist oli päris sellises nimekas seltskond koos, et kellega sa koos seal mütasid? Sa mõtled mu gruppi või üleüldse? Üleüldse, nagu seal kellega sa kokku puutusid? No, ma elasin koos Kogabitaatsega. Siis Tyler Herro, Louis King, Näsraid, Virginias tagamängija see Kyle Guy, et siuksed, no, tip mehed praegu ülikoolides. Euroopast olen Pitaatse nimi päris hästi tuntud, et said siis temaga hästi tuttavaks. Jah, see täitsa sõbraks saime. Normaalne on. Kui sa siin 1 aasta käisid ka siin kuskil talendilaagris või midagi, sa ütlesid, et
pärast selline vennatapp või oli, et kõik seal oma eest väljas, aga nüüd sellist mängu ei olnud, aga kuidas nüüd oli see konkurents seal? Ei, see oli pigem vaata, praegu oli see, et me oleme, kõik olid minu agentuurist ja see igale agentuurile on see, mida rohkem mehi NBA-sse läheb, seda kasulikum on agentuurile. Nii et pigem seal oli, kõik hoidsid kokku ja treenerid tahtsid, küsisid, mida sa hästi oskad, me peame seda näitama, mida sa hästi oskad. Ja seal oli niuke, ikka kõik olid ikka, no seal olid ikka vennad kõik, no, vennaskond. Erinevad NBA tiimid korraldavad ise ka enda siuksid drafteelseid päevi või testimised, kas mõne tiimi sellisel üritusele ka tuli kutse? Mul tuli, aga jah, ma ei läinud sinna. Kuna jah, see on jälle selle agentuuri ja nende kokkuleppimine ja sellepärast osadesse tiimidesse vist ei ole mõtet minna nii öelda, et vaadata, kus sina sobid kõige rohkem ja no, ma niimoodi jah, ei läinud lõpuks kõikidesse, kus ma sain. No põhjus selles, et mõned tiimid, nende drafti valikud on niisuguses vales asukohas. Nagu sinna, ei noh, see mitte vales, vaid nagu et sinna tiimi ma nagu ei sobiks nii kui nii ja noh, põhimõtteliselt sa tead ette, et kas nad võtavad sind või võta nii kui nii, nii et jah. Ma kujutan ette, et sa said seal suhelda päris paljude mingite tiimide scoutid või esindajatega ka, et mis seal üldse küsiti su käest või millised vestused välja nägid enam vähem? Oi jah, need olid ikka siuksed, tulid täieliku ellu sisse, tahavad teada su privaatate elu, mis sa teed, mis vanemad teevad, mis sõbrad sul on. Küsiti, kes sul sõprades kõige rohkem sinu kõrval on ja ikka täiesti siukseid, täiesti, noh, mängust ei küsita midagi põhimõtteliselt. No. Küsitakse, mis su tugevused on, aga noh, siis hakatakse, et kuule, mis su ema teeb ja nüüd. No, kroonika. Ikka, jah. Suutsid sa muidu sellise hea mulle jätta, kuidas sulle tundus selle oma jutuga? Jutuga ma suutsin hea mulle jätta, jutuga mul ei ole probleeme. Aga nende harjutuste või drillidega, mis sa tegid, et no enne USA-sse minekut rääkisid ESPN-ile, et eesmärk on näidata tiimidele, et oled NBA kaliibriga mängija, et oled atleetlikum kui ookeani taga võidakse arvata ja nii edasi, et kuidas selles suhtes läks? Ma arvan, drillidega oli ka hästi sümpaatne. Tõi tagasid, et ka et hästi, hästi hea nagu eurooplane. Aga kõik tiimid, kellega agent ja mina rääkisin, ütlesid, et praegu jääb keha taha ja siin rohkem. Puhtalt siis nagu jõu taha? Kaalu jõu taha praegu jääb asja. Ja see suvi ongi eesmärk nagu see tõmmata üles praegu. Ma saan aru, et lähed millegi USA-sse vist tagasi? No ei teagi nüüd ka olema, kas USA-sse või siis tiimi juurde või kui iganes mul praegu elu viib. Et jõusaali tuleb, tuleb rohkem kui varem? Tuleb, jah. Sander Raiest panustas üsna palju selle NBA Global Campi peale, et see jäi nüüd ära. Kui palju see nagu sinu plaani rikkus või sa said juba seal esimese tretiga ennast ära näidatud? Ma arvan, no jah, ma nii palju panustanud selle peale, et isegi mul agent ütles, et mul läksid need testimised läksid päris hästi seal USA-s, et võibolla olekski paremalt, kui ma ei oleks üldse läinud sinna. Ja nii, et see nii kui nii nüüd ära, et noh, ei tea, võt järsku see oleks hea ka olnud, nii et noh, seda ei tea mitte kunagi. Kuidas nüüdle neid drafti lootusi või prospekte koheldi, et saite kallites hotellides elada või mitte? No ikka, meil oli agentuuri peale, kõikid 14 mehe peal oli suur villa. Igal ühel oli oma tuba, särgid, värgid, et see oli kluks, oli seal elada niimoodi. Sõitsime cheapidega ja no, see oli ikka, no, USA värk, no, siuke normaal värk. Aga palju te trenni tegid seal lõpuks siis päevas? No ikka mõni päev ikka kolm, kaks oli miinimum, no, kolm või sellest üle. Olid sa ooajas kuidagi väsind ka või seal hetkel sellele ei maailma? Ei olnud selle hetkel, oli ikka sul oli ikka teissugune paukulise ikka. Sest vahepeal tuli veel ju Saksamaal mingi noorte mängida. Ja vahepeal ma oleksin sinna tagasi, jah. Et nagu see, ei noh, selle, ma räägin, et see, ma arvan, see kaks nädalt arendas mind üli palju ja mul treenerits ka, et sa oled hoopis teissugune mängida tagasi, mis toimub.
Mis sa siis juurde said? Noh, me tegime hästi palju, ülifüüsiline oli mäng seal. Et seal ma sain, ütles, et sa oled nagu palju rohkem, lähed kehasse, mängid kehaga ja kuidagi kiirema minek. Nii et selle kahe nädalaga sai palju juurde, nii ütles treener. Mis nüüd, täpselt ei tea tulevikuga, mis nüüd järgmised sammud on, ma ei tea, kui sa siit stuudiast välja läheb, mis nüüd edasi saab? Ma ei teagi nüüd, noh, täna, ma ei tea, mis ikka täna teed, järsku saali veel, vaatab üksinda teeb trenni, peab ju vormis võidma ennast kuidagi ja siis tuleviku nii kaua kui nii ootan agendi kõnet, et mis uudis toob. Kaua sa nüüd Eestis oled üldse olnud? Eestis ma olen olnud järsku nädal. Jah, nädal. Agendist tuli natuke juttu, et Tomaso Gomelini, et tema vist tuli järgma kaudu, kui ma ei eksi. Ta oli sinna järgma laagris. Ja vähemalt sama perekonna nimega inimene esindab Kasper Treierit, kes nüüd sai Itaalia karjääris. Vennad on nüüd, jah. Ja nagu sa ütlesid, kogu agentuuri peale oli teil villa ja terve agentuuri nõlda päev, et tundub, et oled saatunud väga korralikust seltskonda. Ja noh, selles suhtes USAs on teine agentuur kui Euroopas, vaata. USAs on teissugune süsteem, et see agentuur, mis Euroopas, see ei tegele USAs. USAs on täiesti eraldi agentuur. Aga siis peadki, et see on sisust nagu kaks agenti, jah? Põhimõtteliselt, jah. Euroopa agenti ja USA agenti. Ja USA agent tegeleb kõikide nende NBA asjadega. Ja tema kaudus on teada, mis tiim tahab, mis tiimi taha. Nii et kaks agenti põhimõtteliselt küll. Ma mõlemat agenti usaldad 100%, et oled rahul selles suhtes? Olen küll, sellepärast, et ma olen endale head meed ka raal saanud, nii et nendele praegu on usaldus suurem. Aga USA agent töötab ta mingite juba läbi löönud tähtedega ka? Blake Griffin on tema all ja seal oli kedagi veel, aga ma täpselt ei mäleta, aga ma tean, et Blake Griffin oli tema all ja tema all sellega, nende tiimidega, kus Blake Griffin on, nendega on tal ülijad suhted, nii et... Pole paha. Ei ole. U20 koondis, sind siis seal ei näe? Ma veel ei oska öelda oma täpselt, noh, ma ei saa niimoodi öelda, aga praeguse seisuga vist ei näe. Kuigi kõik on võimalik, kõik on võimalik. See Aivar Kuusma igapäev noolib, et tule ikka. Aivar Kuusma ma isegi kõnet ei ole saanud veel, nii et ju siis ei ole vaja järsku. Tal on nii palju äid mehi olemas seal, tal saab väga hästi hakkama ilma. No kindlasti, jah, normaalne põlgkond, et ei saa nagu vastuväiteid olla. Sinu kas päris esimene või üks esimesi treenerid Marko Varkonen ütles siin samas podcastis, et kui üks NBA klubi küsis, et mis stiili mängija trell on, siis see umbes nagu Durant, et ilmselt jälgid ise ka Duranti tegemisi huviga, et nüüd on poiss vigan, et päris halb. On halb. Aitäh, Marko, sulle ja ja nägis seda videot, kus tal jalg läks. See on... Juhtub. Aga oled sa ise ka selles suhtes sellega nõus, et sa tema stiili oled või mis sa seal neile agentidele ütlesid, mis sa tugevused ja nõrkused on? Selles suhtes ma tema stiili, võibolla ma olen, aga sest ma olen lühemdast. Ta on 2-11, ma olen 2-5, et 6 senti annab minna veel. Et ma arvan, ma pean rohkem mängima, ta mängib ikka pikkusega täielikult, et seal USAs, siin Euroopas saad veel pikkusega kuidagi mängida, aga USAs seal on, kõik on palju pikemad, mitte pikemad, aga käesirulotused on kõigil pikemad kui sul, mul. Ja USA mõistes on Durantiga sõsemas erand, et tema tüüpi 2-11 pikki mängid ei ole. Ei ole liigas seal, nii et selles suhtes, teist tema sugust ei ole.
Ma ei usu, et mina olen see ka. No äkki, kui sellises vanuses on vist, mõnedelik juhtub, et tuleb veel 6 senti juurde, aga no, ilmselt mitte. No ilmselt mitte. No praegu ma pigem tahaks 6 senti nagu siin musklites saada juurde, nii et mul läks seda rohkem vaja. On see reaalne üldse sinu, ma ei tea, sellise keha tüübiga? Tuleb sul üldse kergelt seda lihast? Ei, ma tegelikult päris raske on seda saada selles suhtes, et kui ma ühe söögi korra jätan päevas ära, siis kukub kohe mingi paar grammi et, või kuni kilo isegi. Et mul on see ikka tööna. Pead siin mingit piiri peal aineid võib-olla proovi? Ei tea, aga mul on enam kõel, nii, aga no, ma ei tea. Ma ootan järsku, panen Hesburgerit peale läbi järsku, siis läheb ka paremaks. USA-s ei antud teile mingid huvitavid toidulisandeid? Ei, eks seal midagi oli, aga niimoodi selles suhtes hea maitsega oli ainult. No, ma ei tea, midagi on need väga vist mõjunud. Nii, Jarmo, räägime siimest natuke Bambergi hooajast ka ja eelkõige siis Paunahi hooajast, kuigi natuke said ka esindustiimis mõlete lõpus. Jah, et Bambergis 3 mängu kokku 24 minutit, et mis tundeid see tekitab sinust nüüd tagant järgi? Natuke said, aga ei saanud ka ikkagi. Selles suhtes ikka oleks rohkem tahanud saada, aga ma olen õnnelik selle üle isegi, et ma sain nii palju ja ma olen väga õnnelik, ma sain Bayern Müncheni vastu mängida. See oli ülihea kogemus, et see oli ikka noh. See oli ikka tasemel juba seal. Et, ma olen rahul, siis natukene ikka on sees seda, et oleks võinud rohkem, aga no, mis sa enam teed? Kui palju sul kokku puud, et tooa jooksul oli selle põhimeeskonnaga nagu üldse, et lõpus siis rohkem, aga palju seal nagu terve hooaja peal? Selles suhtes alguses mul väga, noh, alguses esimest 2 kuud niimoodi väga ei olnud, aga peale seda ma arvan, detsembrist iga päev trennisime nendega ainult, koos Kullamäega. Aga see võimalus, et saada esindustiimest mängida, neid tuli see looja lõpus rohkem, et kas klubil olid mingid sellised kaalutused ka, et kui hooaja lõpp laseme nüüd noorematel ka põllule saada või olid mehed vigastatud või... Noh, võimalik oli see hooaja lõpu, noh, et noored... Aga kuna mul tekis üli ja klapp tekis selle treeneriga seal, siis ma arvan, selle pealt ma kuidagi teenisin ka seda. Siis ma sain üli hästi selle treeneriga läbi ja noh, ta oli ka hea treener, ta on üli hea mees. Järsku tänu sellele ka midagi. No aga kui mees jätkab, siis just kui võiks sul järgmine aastal potentsiaali olla Bamberis. No jah, selle noh, siin ongi noh, olene, ma ootan agendi vinet, et kui on, siis annab minna vist. Üldises plaanis tegelikult Bambergi hooaeg väga hästi ei läinud, et vaadates nimekirja, siis võib-olla ikkagi natuke nii-öelda ebaõnnestunud aasta, et miks ja kas sa nõustud selle väitega, et mõlemas nii Saksamaa meistriliigas kui no, CL-is veerand finaal. Ei selles suhtes nõustun, kuna meil oli tegelikult ju minu arvates Euroliiga kaliibriga sets ja oleks võinud Euroliigat mängida, aga no, kuidagi kukus nii välja, et ei kuidagi mehed vist ei sobinud oma vahel ja mängustiilid ei sobinud, et siis saigi nii, et saime igal pool ära kohe. Natuke said seda meistrite liiga õhku ka nuusutada, käisid seal meeskonna kaasas, et kuidas see kogemus oli? No see oli ikka vägev, no see on ikka professionaalne, seal ikka täis tip, no. Seal seal olju see teha, no ei saa enam. Et sa siin aasta tagasi umbes rääksid, et sul seal hea klapp on Nikos Siisisega, et on sul jätkuvalt tema keha suhe või on sul seal veel mingid mehitekind, kes siin enda tiiva alla on võtnud nii öelda? Ei, Nikos Siisi on ikka hea klapp sellepärast, et ta on nüüdke nagu treeneri eest mulle sellepärast, et ma olen ju kõige noorem seal sätsis ja tulen sisse ja proovin teha, aga no, kui välja ei tule, siis ma saan, eks ma saan temal käes saan patsutada ka, noh. No, aga selles suhtes ta ikka aitab mind seal ja ta ikka võttis nii palju noori ikka enda tiiva alla, et kui olla saab, sest ta oli samasugune mängumees ju,
kunagi. Ja siis, noh, kellega veel. Eks, no, Kulbokaga ma saan kõige paremini läbi, ta on nagu sõber, aga tema, noh, ma ei tea, palju ta väljakul aitab mind, noh, ta on ka ikka oma asjast väljas, seal ta ei saanud ka üldse mängida, nii et pigem konkurendid väljakul. Ja, noh, jah. Kuidas see õhkond seal muidu trennides on, et kas sind ja Kristjanit võeti kui noormängijad või ikkagi nagu tõsised mängumehed ja ikkagi saite seal vastu pead ka kõvasti? Ei, no ikka algus võeti niuke, et noh, noor, et noh, okei, okay, tee ja aga vaata siis, kui tegema hakkasime, siis hakati juba niimoodi mõtlema, et oot, nüüd ma enam ei lase sul teha nii kergelt, et seal lõpus oligi nii, et seal oli täiesti, mul oli Bryce Taylor oli niimoodi, et noh, iga trenn oli juba lähedal, et läheb kuredi andmiseks. Et selles suhtes ikka, kui no, seal võeti lõpuks ikka hakati niimoodi võtma, et nagu mängumees, no, et ma ei lase sul teha midagi. Kui sa siin eelmise aasta augustis käisid ka meil saates, siis just oli Kristjan, oli ka vahetult siis Bambergi süsteemiga liitunud, et siis sa ütlesid tagasihoidlikult, et pigem saab Kristjan Bambergest põlvule kui sina, aga nüüd läks nii, et sina said ja Kristjan ei saanud üldse ja nüüd puksisid täitsa Kristjani minema sealt. Jah, ma lõin Kristjani ära täiesti ja ma ei tahtnud, et ta on seal. Tegelikult ma ei seda, noh, Kristjani oli raskem saada sellepärast, et tema koha peal on ju Rice, Hickman, siis noh, niuksed mehi, et sa üle mängid, siis sul Doncic järsku pead olema selle jaoks. Et noh, Kristjanil oli poole raskem sellepärast, et mina olen kolme koha peal ja seal on niuke Kulboka, Rice, et nendega võib veel täiesti mängida, noh. Ja Kristjanil oli see, et ta on välismaalane ka, no. Et siis peab kellegi välja jätma. No. Et eks tal oli pool raskem saada seda mänguminuteid, aga ta oli üli lähedal. No. Oli üli lähedal saama. Aga enam soovega siis Paunahest ja Saksama esiliigas 30 mängust 6 võit on mul siin kirja pandud, et see kõige hiilgavam selles mõttes ei olnud saldo. No jah, kahjuks nii läks, jah. Kuna ma arvan, meil ju läksid, noh, põhimõtteliselt 4 põhimeest läksid minema, saitsi hooaja alguses või noh, said vigastada, läksid minema, et ma arvan, paljuski ei selle tahaga. Ja nagu ikka tõete vist olite noorimat tiimides, jah? Jah, me olimegi noorim tiim. Läbi aegad noorim tiim vist oli aasta alguses. Kuidas muidu see punt üldiselt oli, ma ei tea, kui need 4 meest ära võtta ja treener, et kuidas see nagu nii-öelda keemia seal oli nii treenerit ja mängida seal? Ei, keemia oli väga hea, aga nagu lihtsalt ma arvan, et tasemest ei puuda natukene mängijatel. Aga vähemalt sa olid ise kõvasti askeldada seal? Jah, oi, selles suhtes mulle oli see perfektne, no. Ma sain ju teha mida ta. No, mul oli roheline tuli põhimõtteliselt, nii et nagu mulle oli, me saime üli palju kogemust sellega, samuti Kristjan. Et teil tuli paar päris sellist korraliku mängu ka seal mingi 30+ punkti seal Kristjanil. No jah, selles suhtes oligi, jah. Ja see oli võit ka, kus juures sai mängi, nii et. Aga roheline tuli tähendas seda, et platsil oli vabadus, et võtta ette, mida tahad? No põhimõtteliselt, noh, mitte küll nii, aga selles suhtes nagu, kuna nii palju mängijad oli vigastatud, siis keegi pidi oma peale selle võtma kogu aeg. Ja siis Kristjanil ja mul oli nagu rohkem siukest koormat kandana. Et kui võtan mõne vale viske, siis pigistatakse pigem silm kinni, kui enne mõeldi, et võtame välja ja no, istutame maha. No. Ütlesid, et mingist hetkest hakkasite rohkem Bambergi treenis käima, et palju selle Paunahiga üldse treeni tegite koos? No põhimõtteliselt lõpus oligi niimoodi, et ainult mängu eelne päev õhtul treeni korra ja siis anname minna. Muidu oli Bambergi treenis, nulli oli proose treenis kogu aeg. Et siin sotsiaalmeedias sai korra lugeda, et Mike Smith siis käis ka siin seal vaatamas, et mis jutud temaga olid ja mis ta sulle on. Mis tagasid, et ta sulle andis selle hetkel? Vist veebruari kuus või kuskil seal oli? Ma selles suhtes, ma ei jõunud taga väga rääkida. Ma rääksin lihtsalt, et tere, et kuidas läheb. Et niimoodi ma ei jõunud rääkida taga, et mis tagasid, et aga selles suhtes, et ta tahtis rääkida minuga, ma mäletan sellise päev, et kui meil läks mäng 3 lisaajal,
olime 30 ees poole ajal, siis läks kolme lisajala, saime kolmega saime ära. Et, siis ta jooksis peale seda minema, ütles, et kuule, et ma pean suga teist korda intervjuud tegema, et ma ei jõua enam, ma pidin mingi rongile minema või kuhu iganes. Nii et, no. Et selles suhtes mingi tagasid, et ta niimoodi ei otsalt jäänud. Käis sind veel seal keelgi piilumas vahepeal? Sa mõtled scoutidest või skeafne. Niimoodi scout, ikka iga mäng oli saali scout. Ja. Treener ütles mulle, aga no, ma ise ei tea täpselt, mis scoutid niimoodi. Aga, no. Et oled valvsa pilgu olikand kogu aeg? Ja. No, jah, ma ei tea, kas mina või keegi teine ka, sest suhtes mul on ju tiim talente täis. No, ma ei tea, kas ta täpselt mind tuli vaatama. Esiliga kontekstis... Mis, kuidas sul kõige mugav nagu skoori teha oli, et mis seal töötas? Kõige mugavam, ma ei teagi, et siis kui pigem tulla katete pealt maha, saada palli ja siis murda või visata. Et, ma arvan, see oli rohkem minu töö, et muidu palli oli tagumiste käes põrgatada, nii väga ma ei saanud. Et pigem joosta katete pealt maha ja murda ja niimoodi. Sa ikkagi loomu poolest nüüd oled ikkagi number 3 peal põhiliselt või? No põhimõtteliselt küll. Kui sa aasta nüüd nii-öelda kokku võtta, siis kui palju sa nüüd muutunud oled selle ühe aastaga võrreldes nüüd eelmise aastaga? Mänguliselt eelkõige? Mänguliselt või? Eks no ma arvan, et selle aasta kõik ka mingi areng on toimud. No ma ise ei oska öelda niimoodi väga. Aga ma arvan, midagi on edasi läinud, ma arvan, ma sain seda kogemust juurde meeste seas ja nagu ma oskan hinnata rohkem, millal teha mida ja millal mitte teha mida. No. Sest et noortega kogu aeg panin peas sisse, aga no. Nüüd nii enam minna ei saa. Vaimsest poolest on ka sinuga on alati juttu, et kogu aeg vaikselt paremaks läinud, et nüüd ilmselt aastaga jälle natuke tugevamaks saan mentaalselt. No, ma arvan küll, no, ma ei tea, ma ei seda ise oska innata, aga ma oma arust ma olen väga tugev mentaalselt. Et, ma, et ebaõnnestumisi enam väga põdema ei jää. Ei, niimoodi otsalt jää. Kuigi tulevik pole absoluutselt selge, siis kas järgmise klubi ja hooaja kontekstis Saksamaa esiliiga oleks normaalne koht, kus edasi mängida või oleks midagi kõrgemat vaja? Ei, kindlasti mitte. See on kindlasti peab olema meistriliiga kuskil. Normaalse liiga, meistriliiga? Normaalse see on, ei, normaalne meistriliiga, et igal poole praegu pigem meistriliiga. Ütlesid, et üks asi on see, et füüsist kõvasti vaja juurde panna, aga mis siin veel on nüüd selle aastaga vaja teha, et see nüüd järgmine aasta NBA draft esimese ringis valituks saaks? Noh, oligi kõige suurem miinus on keha ja siis oli siis on, et saada viset rohkem kindlamaks, sellepärast, et seal on niimoodi, et seal ei tea palju sa palli ei kaled. Et seal on pall Russell Westbrooki käes, sa pead nurgas ootama enda kohtana, et sa pead ära panema nurgast, et selles suhtes peab viset kindlamaks saama. Siis kui ära ei pane, siis tuleb kuri vilk. Siis tule, oi, siis ma ei tea, kas kurjast pilgust võib midagi muud ka tulla. Siis pead ettevaatikult treenima, et siin on teada küll, et kui muuskal hakkab kasvama, vise ka ära kasvama. Jaa, ei, selles suhtes. Tasakaalud asjad oli. Ei, aga siin suvele. Ta ongi professionaalse treeneriga treenida, kes oskab niimoodi. Oskab niimoodi innata. NBA on muidugi 3 punkti ja on ka 5 meetrit kaugemal. Et kas seal USA-s said siis kogu aeg selle kauguse? Jah, ainult sellega tegimegi. See mingit kohanemisprobleeme ei tekinud? Mingi esimesed 2 päeva ikka oli. Et alguses, no, alguses pall läks kuidagi ette rõngasse rohkem kui pidi, aga seal tehti kiirelt. Seal on nii head treenerid, seal tehti kiirelt see ümber ja no, niimoodi niukas probleemi ei olnud, et täiesti nullis on. Palju neid treenerid seal laagris oli ja asjapulki, kes seal midagi õpetasid, suunasid, aitasid? Neid ikka oli. No, meil tegime, grupp läks 8 alati ühel korvel, teise korvel ja seal oli ikka, ma arvan, ikka 8 treenerit oli terve gruppi peale. No. 4-4 ja ikka, no. See oli ikka
USA värk, noh. Ja siis iga liigutus pidi kindlasti olema väga siuke korrektne ja õige. Kiire ja siuke... Natuke sest Eesti koondis asjadest ka, et tegid siis kuulsa debüüdi veebruaris. Kaks mängu, kaks võitu ka. Ja nüüd on sest 3,5 kuud möödas umbes. Et sinuga on palju erinevaid asju juhtunud ja üle ookeani käinud ja nii edasi, et kas see koondise debüüt on siiamaani eredalt meeles? On, on ikka. Väga meeles on see koondise debüüt. Ja kaks esimest viset. Soola haavadel raputatakse. Ja see on ka meeles, seda tuletatakse meelde pidevalt ka, et noh. Aga ma ütlen, et enam ma niimoodi ei panen. Andke veel mul üks võimalus, ma panen need kotti. No, sa kasutasid selle teise võimaluse seal Gruusia vastu ära ka, et seal mingit väristamist enam ei andik. Muidugi sellel suvel täiskasvanute koondis kokku ei tule, et, aga sinu plaanidega peaks see vist sobima? No, hetkel sobib. Ma ei tea, kui ma kutsutud olen selles suhtes, et hetkel sobib. No, ma eeldan, et nüüd see kutse jääb eluks aeks kehtima enam. Võib-olla, vaatame. Siin on räägitud ka sellest, et Kossu liit tahab 2021. aasta EM-it alagrupi Tallinnasse tuua, et rõhutud on just sellele uuele põlvkonnale, et nad saaks üks ja suure turniide kogemuse kätte, et mis sa ise arvad, et oleks natuke liiga vara või juba õigel ajal teie põlvkonna jaoks? Ma arvan, et kui ta selle saab, siis miks mitte. Et siis on... See võib täitsa proovida. Et ma arvan, et on õige aeg. No, kuidas see kossumaheni nagu tunned, et äkki oleks magusam ikkagi ise see koht välja võidelda, mitte nagu saada korraldusõigusega või... No, oleks, aga kui saab nii, siis miks mitte, ma võtan selle ka. Õige. Ja vist... Mingid mängud saab koondis ikkagi kätte, et tehakse see jalgpallimoodi süsteem nagu Venemaaga jalgas tehti, et loositakse mingisse alagruppi ja siis saavad nii-öelda kontrollmängudena ikkagi sügisel ja talvel ära pidada. Selles mõttes ametlikult need mängud ei ole, aga mingi tunde saab ikka kätte. No, selles suhtes, jah. Võt, aga olgu, Jarmo, sul... Mingid täiendavad küsimus on. Vist võime Hendri minema lasta. Ja veel kord. Ma võin veel rääkida teile, kui midagi on. No, ma olin mõni lugu jutustada. Ei, ma ei niimoodi. Lugu ei ole, ma otsin küsitamalt. Aga suure tänu tulemast. Loodame, et ma ei tea. Võibolla järgmine aasta, ma ei tea, kas saame siin Eestis suvel nii palju näha. Ma ei teagi, ma loodan, et ei saa, aga noh... Nojah, kahe otsa käsi. Jah. Aga veel kord tänad tulemast. Viies võrrandaeg pole veel päris läbi, sest ees ootab Coolbeti panustamisrubriik. Coolbet, aus ja eestimaine. Ja Coolbeti panustamisrubriigis nagu viimastele nädatele kohaselt. Siis ennustame NBA finaali. Ja seal on jõutud 6. mänguni, mis peetakse öelmastu reed, et siis Eesti järgel 4 Oaklandis Golden State Warriorsi kodusaalis ja vastaseks Toronto Raptors. Toronto juhib praegu 3-2, aga 6. mängus eelistab Coolbet ja senised panustajad eelistavad ka siis Golden State'i. Nende koefitsient on 1,68 ja Toronto 2,30, et me oleme siin mitu nädalat järjest soovitanud Toronto peale panustada ja siin on see ka edu toond, et miks seda seeret rikkuda. Just, et siin ma arvan, et mingi 3 või 4 korda vähemalt on Toronto üle 2 koefitsientiga raha sisse tulnud, nii et arvestades, et Durant ei mängi ka siis väga selline või mitte väga, aga üsna selline turvaline tundub see 2,3, et võiks ju proovida. Et finaalseeris tervikuna on Durant ikkagi paremini mänginud ja seda näitavad kõik võimalikud numbrid
ja näitab ka mängupilt, et jah, Warriorsil on kindlasti korralik tuh kodupubliku ees sees, aga no, sama seis oli ka no, pooleli kolmandas, siis olid veel mitu mees puudu. Ja ka neljandas mängus ja mõlemas olid Toronto ikkagi üsna selgelt parem, et võimalik, et Toronto hakkab kobistama, aga ei eesotsus nende liidri Kawhi Leonardiga ei tundu, et miski peaks nüüd tohutult valesti minema, aga vaatame. Seega 2,30 ja Raptors kuuendas mängus. Nii ja sellega on nüüd saade läbi. Järgmisel nädalal oleme taas eetris ja võimalik, et siis juba täiesti välismaalt, kui saatus on armuline. Kui tehnika alt ei pea. Just. Kuulmiseni ja nägemiseni. Kuula meid igal teisipäeval Õhtulehest, SoundCloudist või iTunesist ning ära unusta meie podcasti tellimast. Coolbet, aus ja eestimaine.